Tau hei washing machine zauc tu bam tuang e se. Mei lam de. Puan sau khang liau rau khou. Chap chamei the a. Mei rana khan tho. Dryer. Mi now mak tho. Pai mak ki cho. Kaha, mi ni nai ding si. Kaman na ram kung ho. Tabui fridge ram kai de zauc na. Mei rui na AC guay. Charem rang khou gay ding se. Ridai pung kaman kung na ho. Mei rana khan tu fit ti ta hia. Charem rang khou gay di he. Mei thei la ni mei. Fridge se la puni.